Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nafe ndi Malawi. Zikomo kwambiri. Tikhale pansi, zikomo, tikhale pansi. Masanano kapena kuti madzulo ano pali mawu amene tidagwiritse ntchito, mawu amene anatisiyira mtsogoleri wathu Dr. Saulos Klaus Chilima. Anatiuza kuti osaopa, osatopa, komanso osafowoka. Ndikati osaopa inu munena kuti osatopa, ndikanena kuti osatopa munena kuti osafowoka. Tinene mwamphamvu kuti wina aliyense aonetse kuti ali pano kudzakumbukira komanso kusangalala moyo wa malemu Dr. Chilima. Osaopa, osatopa, osaopa, osafowoka. Pali kanthu pano. Nthawi ino timafuna kuti ndapatsire anzanga kuti aitane abusa amene akutipatsira mapemphero masanano. Nthawi imeneyi ikhala ya mapemphero, kupempherera kuti tili malo ano Mulungu watitsogolera. Takhala chaka chimodzi tilibe mtsogoleri wathu ku chipani cha UTM, komanso abwenzi awo a Chilima, akubanja ndi ena tonse amene tili malo ano. Ndi nthawi ino ndimafuna ndipemphe kuti tiyitane Pastor Limbitu ampingo wa Seventh Day mubwera kutsogolo kuno. Tiyeni tipemphere. Mulungu wathu ndi Atate wathu, masanano madzulo ano fuko la mtundu wathu lakumana pano kukumbukira moyo wa malemu Dr. Saulos Klaus Chilima. Cholinga chathu ndichoti tikakumbukire ntchito zawo zabwinozo zimene akadakonda akanazichita. Masanano Mulungu pamene takumana pano, mulole kuti mukatipatse mtima wachikondi ndi mtima wosamalirana wina ndi mnzake. Sitikakumane pano Atate osakumbukira za dziko lathu. Kufuna tipempherere mtendere, mupereke mtendere umene tiusowa, mtendere umene umachokera kwa inu. Mukhale ndi azitsogoleri azipani zosiyana-siyana zimene zakumana pano. Mwapatse mtima wachikondi ndi kuti akatumikire mtundu wa Malawi muchifuniro chanu. Mutsogolere mwambo umenewu ku ulemerero wa dzina lanu, chifukwa tazipempha mu dzina la Yesu Khristu mpulumutsi wathu. Amen. Zikomo kwambiri. Pa nthawi ino ndiyapempheko a Sheikh Shabulika kuti abwerere nanenso azatipasire dua pano. Zikomo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ineo mundirole akulu nonsa amene musogolo kuno asipani a president a UTM nonsa asogolera onse amene muli pano. Mundirole kuti ndingolankhula mawu 1 minute yoka. Imene ikhale duwa, limene likhale pemphero. Lero tili pano Dr. Saulos Chilima ali kumanda. Koma ntchito zawo ndizi mukuzionazi. Ntchito za Saulos zimene mukuzionazi pani zili kusogolozi. Apa pali zipani zosiyana koma lero ali limodzi. Mitima iyi akanakhala kuti ali nayo dziko lino bwezi lidapita kusogolo. Akuluakulu, ngati pali ntchito yayikulu imene anagwira Saulos pamene ali kumanda, ntchito imene anagwira ndi marifomu mayendesedwe a dziko lingayende bwanji. Koma m'malo mwake lero, m'malo mopita kusogolo, tikubwerera mbuyo. Asogoleri awali apawa akamayendesa zikoli aliyense akufuna kuchita za mmutu mwake osakhala zofuna Malawi. Akuluakulu mumvese, ziko lino mmene likuvutikira mankhwala mchipatala mulibe, sizoona asogoleri andale angamatenge ndalama nkumangogawa ngati tomato. Are we serious? Are we serious as a nation? Ambuye mwakhululukire Dr. Saulos Chilima, mwayike pabwino ntchito zawo zibwere pa dziko lapansi. Amalawi tisate zofuna zawo kuti dziko lathu lipite pasogolo. Pomaliza Amalawi tiyeni tonse tikhale limodzi ngati anthu a dziko limodzi. Amen. Panthawi ino mundilole kuti ndiyitane Reverend Moderator Buxton Maulidi ampingo wa CCP kuti nawonso adzatipase pemphero. Zikomo. Ine ndine Humphreys Yambo, moderator wa Blantyre Synod. Tipemphere. Ambuye Mulungu wathu, kasupe wa moyo wosatha, kalonga wa mtendere, mfumu ya dziko lonse lapansi, amene mmayika mafumu ndi kuchotsa mafumu, amene mmasandutsa mthunzi wa imfa kukhala m'bandakucha, amene mmasandutsa imfa mdima kukhala kuwala. Tikupemphani Ambuye muwalire dziko la Malawi, makamaka mu nthawi pamene tikupita kuzisankho. Mupereke mtima umodzi, kugwirizana kumene takuona pano lero, kukondana wina ndi mnzache, kukhala anthu a mtendere nthawi zonse, kukonda dziko la Malawi, kukondana wina ndi mnzake, kukhala ndi chiyembekezo, kulimbika kugwira ntchito, komanso kukhala ndi zitsanzo zabwino. Mutidalitse ife tonse amene tasonkhanapo mpano mu dzina la Yesu Khristu, Ambuye ndi mpulumutsi wathu. Amen. Zikomo kwambiri mpingo wa Katolika, mpingo wa Seventh Day, komanso mpingo wa CCP chifukwa cha mapemphero amene mwatipatsira. Kuti tonsefe titsimikize kuti Dr. Chilima
anakhudza m'miyoyo ya wina aliyense, azigogo, ana, makolo, pali kamwana kena masana kamene kakufuna kaimbe nyimbo wayana nthawi yako. Thank you. Ziko muwambiri tamviratu kuimba kwa nchetemea wakanyamata kakang'uno kameneko. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.